Manipur top channel ki maikei digi maruiba pau khra hanwada panam paukse digi chairaobagi pochei leiba lakpasingna khoirambal kaithel sikna sainaba ngamdana tinkhri kum amagi manungda amuktang lakpa sajibu nongma panba chairaobagi pochei leiba lakpasingna khoirambal kaithel sikna sainaba ngamdana tinkhri khoirambal kaithel khaknatana imphal gi akoibada leiriba kaithel singsu mi tinbagi sang yamna wangki haukiba sahi ga yengnabada handak sahi na mi tinbagi sang yamna wangki amaromda Hayeng sajibu nongma panba chairaobagi thoramda konthongda sak thadokpada Songadaba laison miyamda thamlakli laison adudi iram maba tumaba iram senba tusenba kumsana kumlik lai hanu koksau hanu laikham khunda ahanba laibung thong mapan lainura taret umanglai isaroi humfuga mathuimak nakhoi gi nafamda loidam sajibu nongma panbana lakpasida ngamjaba sanglaugi mathel lukoi kaya langjatuna kasariye sana ningsa ihulna lakshinbiyu habiyu haiduna khurumjariye nanagi imung manungda leijaribana sana naisingbu singtek singthabada yahonbigano singsat piramo ariba thajana khana thang anauba thajana hekmai karakpagum nanai singna tawjarubi hiram khudingda Bajeng Piral Thietpa Samu Mikok Phongbabu Thaujal Lankumiramo Hahung Hayeng Sajibu chairaobagi matangda lainingthau Sanamai Temple Board ki Maibarel Maisnam Iboba Luwang Pausi asida hai laiba asida sajibu chairaobagi thoramasi laisingi matamdagi satnarakli laisem ngaidagi lainung lonja pakhangbagi matamdagi haungnarakpa adu Chris kuntragumdai seisa ki matamda palamba Guptrang pakhangwa madi sentrang pakhangba masil manaoni na pan matamda thajabu tha onari amasum komlonari haibigi kanglada laithong phalambabu mafam hongdoi masigi matungda maidingu nongda lairen pakhangmana panma matamda mawong khara ama mafamna singbu hongduna satnarakpana maidingu kiyamba ningthongna panma matamda hanadigi satnaduna lakpa chairaobagi thomna lairol oiraga nipa puramba sahigi masil oina asangba sayamagi matolda phiral ama kisinduna yot ki makhol thokpa sarik mawong manba ama yanba bu paiduna lera konsang sinma thungna madi lamjau da satuna hayeng di kumja tekhauba thajana honana numitne haina khunjel hona lauduna satlami tamba nupa marina puramba masila sibu tokhalaga kumja inglising amaga samliga marfuga mari degi hiang loi kauba Pairai samada laibak ningthaugi usul oina thaupikhie madairem hiang loi athaubabu laibak ningthaugi thaukai biduna nahal nonggi sei paidun lauramba sei edubu thadokro haibagi damaktabu pairai sa hiang loibu sei thabaw haina kokthari langhai kumsing khudingi kumja lakyen taiba khudingi su pairai idairem singbu sei thabaw kauna khangaurasano asumna chairaobagi thoramasubu maidingu idairem singbu saithabaw kauna khangaurasano asumna chairaobagi thoramasubu maidingu kiyamba ningthaugi sana haktaktagi amuk saithaba kauba mingthol piraduna nupa amamamda sayesigi saithabaw kre ningthau asigi haktaktagi thaudo wathok kaya marum isinduna thama ningthau sahi kauba lairikpu saitharol kumba bahaina maming onduna saithabagi maming su ibawki Amaromdana tablabusu tapna Manipur soidana mausagi phibamda hanjuk laglagani Amit Shah tablabusu tapna Manipur soidana mausagi punsida hanjuk laglagani habigi thajaba Union Home Minister Amit Shah na phongdokri haukiba irai numita Times Now Summit 2025 ta wangang laduna Union Home Minister Amit Shah na Manipur da ngasidi tapna mausagi punsida hanjilaktuna tangdu leitabi state ama mausagum oiba horakle haiba wapum thambaga loinana Manipur gi issue si yamna complex oiba pak hekta solve tawbu yaba oidabana matam khara sangmani Manipur gi issue si thapna yengbada line urabusu tasengbadi yamna complex oiba issue amani haiba wapum thamladuna Amit Shah na hai thoklibasi ethnic conflict ni masi rayot amanati Mana makha taraduna Manipur da muknariba thaudo si community anina magi community interest ta muknabani asigumba thaudo si Manipur di ahan bahanda kiasna nati mamangna su kyar asigumba ethnic conflict asi thokre karigumba
conflict isi thoklabadi masi sahi ahum mari di adum loisinba ngamkhidi amadi masina maram oiduna miyoi lising kya gi punsi ju pikhamna ki hainasu Amit Shah na phongdoki Manipur haukiba tha tare lo masi hingsa gi thaudok sing thoktana ingta papiba amada lerakli masidi ngasidi Manipur gi kaithel pumba mahoksa gum kanari dukan singsu hanari mai loisang sing hangduna mahoksa gum mahi masing tambagi thabak ingna singna sathari matam khara leirabadi mapung phana Manipur mahoksa gi phibam da laklagani haibagi thajabasu Union Home Minister Amit Shah na thamki Manipur mukna riba community ani gi marakta wari sanaduna waroi sanama purakna bokhona ba thaurangi matangna palladuna Amit Shah na hai Ministry of Home Affairs na hanana community ani maki CSO sing tuan unaduna wari sabigi thabak sathakri ngasidi Manipur gi situation asigi matangda aikoina aduk hakna nungnangai oidre tapna soidana maki mapung phana Manipur mahoksa gi punsid anjilalagani Manipur President rule thambagi matangna palladuna Union Home Minister Amit Shah na hai President rule thambagi matangda mipung khudimak magi oibu wakalon adumak legini President rule thamlagasu masida community animakna yaba ngamdrabadi thaurang asi mai pakloi heba khangi aduba haujikti tangkak amada laklabanina aikoina mikup ama panthaba tawroi President rule thamkhraba matung haujikti community ani gi marakta wari sanabagi thapuksu kumang yangsilakli hansu Union Home Minister Amit Shah na samiti asida makhatana phongdoki Makasa tarak poi na to papom Manipur gi isu luisindana laibida nungnang ba poi Rahul Gandhi Manipur gi tuan ma community singi Congress lusing ba sing parliament unaduna wari sanari haina Congress lusing bu Rahul Gandhi na phongdokladuna sai ani pharaklaba Manipur gi isu si phau warisin purak ngamdana lairiba sida tasingna nungnang ba poi haina phongdorakli amaromda Rahul Gandhi na Manipur gi isu haksina lobiba amadi Manipur irang hek tholakpadagi Manipur ahumlak laklambasu MPCC gi president Kemega na apen phongdorakli Congress lusung Rahul Gandhi na maki ex account thadorakpa oral mada Manipur gi tuan community singi Congress lusung singa maka parliament unaduna Manipur issue gi matana wari sanare sai ani fajilagnaba Manipur issue gi sapsaba warisin amang sifawba puraktana laidiba sida tasengna ehak nunang bapui hauju Manipur president rule thamle amadi prime minister Narendra Modi nga sifawba Manipur satna laidi haba wakum tamnakli mana makha taraduna Manipur miyamna state asida mahoksagi punsida hanjilakpa adubu khaurangna ngaiduna lairi Indian khudingmakna Manipur gi crisis asigi matam kuina satnagadaba solution ma purapa pami isu wasi solution ba habisi aikoigi national priority ni hanis phongdorakli amaramda Rahul Gandhi na phongdorakpa wafam aduga mari lenina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi president Kaisam Megachandra na ex phongdorakpa oral mada Manipur gi issue gi matangna Rahul Gandhi na lumna lawga loinana irang asi hek tholakpadadi masa Manipur ahumlak laktuna lamdam asigi miyam unaduna hakthengna awa anada saruk yakibabu apienba madi thagatpa phongdorakli laibak thibadi Manipur gi sahi ani fajilaklab irang asigi matangda Prime Minister Narendra Modi ngasi phawbada Manipur laktuna maki party ki lusing busing phawbu unaradri masimagna seng takle adubu Manipur miyam ngasisu naki lusing makhada puksiel singna hotnaduna Manipur mahoksagi punsida hanjilakani haibagi thajaba thamli hanisu phongdorakli Atop tendak pa pong mana mafam khangduna lairiba luang tim Mukesh ki langjin takpa ngambada lengana lupa lakh tara ki reward lakthokre tendak sunu miyam na thamjiram gi duga haujikuina di miyam paus matang ase lusinjirage masum makata bana wabdet miyam puna ngamina sena channel sigi makedi gi myang pham da makata na thamjari